Черный бриллиант деген шу болса керек. 3 кесін ол ішіз біле ма? Елзу үшкі. 2 кілі гоша, сол үшін. Кеті атты ма? Яқшы ма? Нормальный ма? Давай, болшы. Бізде жақсыңыз кетті ма? Бұл ма? Я, салому алейкум, чарчамай, шлябируп шлема. Уйдегіле яқшымы, ота она, айка уке, опа сингиллар, мәні таныген білгенлерге, ва хозыр күріп тұргенлерге, камерадан саламу алейкум. Бүгінгі маузуымыз, архитектурлар, ва бизнесменлер, программистлер, компьютер, ноутбукны, яман көрі дегенлер, ва журналистлер, блогерлер, севіп шлета деген Samsung Galaxy Note 8 смартфоны хақыда. Ха, хозыр базылар, Унака телефон қымат кө, қайсы ақымақ сатып олады дейдегенлер. Сізлер адашыяпсілер, бұндай смартфонларына рус тілді әткенде успешні чилевеклер ішлетеді. Демек, біз қысқача характеристикесіні бошледік. Samsung Galaxy Note 8 смартфоны. Базы фишкелерге хан тоқтал отамыз. Смартфон очыштан олдың айты отаман. Бұ смартфон жүді құлай, айнықсы компьютерді, интернетті, ishi bitadigan insonlar bu telefondan ajoyib tarzda foydalanishadi va ular juda tezlik bilan kompyuter ochib, o'qilib, buqilib o'tirmasdan shu yerning o'zida kompyuter qiladigan ishni Samsung Galaxy Note smartfonlarda bemalol qilsa bo'ladi. Note telefon ishlatganlar buni mendan ham yaxshi bilishsa kerak. Men ham bir vaqtlar Note smartfonlardan foydalanardim, juda qulay. Boshqa smartfonga o'tganimda unga ko'nikishim juda qiyin bo'lgan. Телефон бұл еуресі, ростес қан болады, ба еуресі қан болады. Қазір көрі дегеніміз еуресіні абзор қыламыз. Сабапы еуресі ростеске қарағанда 100-150 доллар арзор ау үйреді. Шының үшін асосия бізде көпчілік қымма смартфонларына еуресіні сұрашады, ба еуресі талапы көп болады. Бұл смартфонды қам официальный бір ел гарантиясы Абу Сахида болады. Қысқача характеристикесіге өтедіген болсақ, смартфон қаратқа описаны қыламыз. Смартфон Android 7.1 да ішілайды ва ұзын-ұз абнавит қылады. Кейін Android 8, екен өзі 9-ге қатыр жан ғоздықтан абнавит қыла олайыз. Хоп, ікісі сім карта түшеді. Экраны 603 дүйім, расшенесі 2962, 1440. Әйтбор берейін, 2960-ге 1440. Двайнау камерасы болады, орқасыда 2-те камера болады. Яны 2-тесі хам 12 мегапикселден. Автофокс F1.7. Қатырасы 64 гигабайтлігі болады, 128 гигабайтлігі болады. 4G ішілайды интернеті. Оперативный памяті 6 гигабайт болады. Бұ дегені, компьютер дегені, өзіз біліп тұрыпсіз. Қорқымастан ойнай бересіз. 100 гигабайт параллельно установка қалып, бір уақытта өзі ішлетшісі хан мүмкін, чүнкі 6 гигабайт. Аккумулятор сығымезе 3300 ампер, бұ ажайып, бұ смартфон, Samsung смартфонлар үшін бұ ажайып үмкөнен. Демек, біз қысқача характерист, әткенше процессор қоп кетіпті. Процессорға тоқталадыған болсақ, Samsung Ehons 8895 Octa 64 бит архитектурада ішлайды. Демек, Қар бір часата процессорыда, қар бір 2300-ден тоттасы болады. Қоған тоттасы 1700-ден болады, яны 4-та тош, 8-та тош болады. Яны 8 ядырны. Хоп, демек біз қазір қысқача характеристикесі білін таныштейік. Инді наубатны фишкаларға берсек. Қандағы ұшылашы, камерасы, процессоры, ручкасын ұшылатып көреміз, видео қанақы качествада Video tomoshak sayiz bo'ladi, filmlar tomoshak sayiz bo'ladi va ruchka ajoyib eng buni qulay vaziyati, ya'ni qulay imkoniyati Note smartfonlarni. Bu ruchkasi. Ruchkasi bilan ancha ish qitashsa bo'ladi. Ya'ni kompyuterda qiladigan ishlarni bunda juda oson qilasiz. Даже ko'pchilik o'rganib qolgan ruchkasiga qanday ishlashi. Keling, qo'yinglar buni amaliy tarzda ko'ramiz. Demak, biz boshlaymiz. Черный бриллиант деген шу болса керек. Ажойип смартфон.
yok amız. Telefonumuz yonup durgunca biz az yine bolsa ona aksesuarlarını tanıştırıp otaman. Acayip. Bu dokümanlara. Oo, daha ona bumper var lan. Bumper. Acayip bumper kalan ekan, orijinal bumper o zaman. Va hujjat. Euro'da bilasiz, быстрый функция. Блок питаниясы евро, бүгінгі біз вилка береміз. Жүді тез олады бүгінгі зарад кесті. Хоп. Яны, агар сізді флешка болса, флешкеге берге тұқып тұрып, берге флешке тұқшы езамын күн болады. Ва, бұл... Agar boshqa eski yuksga zarad keladi, bu yerga tiqib zaradga qo'yish mumkin. Va ana nimasi? Vau. Bu nima bo'ldi? Ko'ramiz. Oo, igolkalar. Ajoyib igolkalar ekan. Bunda 1-ta, 2-ta, 3-ta, 4-ta igolkasi. Bu orijinal kablar. Bu kablın özü 2000 rubl turadı magazinlarda. Orijinal radio kablar. Va quloqchinlarni razmeri har xil. Ya almashtirishdan ko'p 3900 rubllik naushnik. 3900 rubllik naushnik. Bu naushnik вообще zo'r. Bilasizmi, 3900 rubldan sotiladi AKG. Оригинальный, мы на Аль модели Go IG 955 модели. Ва, шу, холодчик, хаман ассасин, курбулли. Аджо, функция он открыл Samsung, сот курбулли, постоянный, телефон очень важный, сот курбулли. Ничего бөлгенде көресіз, бұл жүрек 1% энергия олады. Көпчілі айтады, көп батареяны еп қойды, бұйоқ. Көп батарея оп қоймайды. Ең бұны ажойып жиқаты, бұл ручкесі. Масана, ручкесін олы шез білер ма? Езу ұшқады. Сразы сіз езу қолдыр шез мүмкін, нымы бұл іштен қаттың адыр? Масана, сізге үйден телефон қылып, қолан арса оф келі іште. Бір кіла, бодырин, масана. КГ Бо Дерин 2 кіла Гоша, мысал үшін 3 кіла Грунч 4-інске Нема да га ставим. А, су! Су! Кулябс. Біз бұл нема қыламыз, сақырант қыламыз. Шо. Өз көп тұрпыз. Очыла ажайып тазы. Қомды, агар бұл телефон бұлан шығылын егелді, ажайып функцион. Только ручкес бұлан шығылады көпчілі. Ручке ажайып тазы шығылады. Өз көп тұрпызыз. Ва, агар сізге миньон өзгәтіріш керабызды, ма кнопканы босасыз. Даже шықан жәні көрішіз мүмкін. Функциялары, қандан функциялары бұл? Масана. Информация. Сіз шу жойын омақшыз. Все, сақырайын бұлды. Қайырге. Сішке. Кетті бұл. Бістірей заметке көріпсіз. Бістірей заметке кіріп, тезе білам біз, сол үшін. Yazıp kaldırışımız yok ya. Liberna sana uçur uçur. Hop yazımız. Nemen yazımız.
nima bo'lishdan qat'i nazar. Misol uchun Samsung Note'da Note 8 64-ligi Abu Sahida 39900 rubl. O'z ko'rib turibsiz. Ketdi, bu saqlanib qolamiz, o'zi esda turadi. Va yana qanaqa funksiya? Odatda meshga ko'ryapsiz, knopkasini bosaman, yaqinlashtirib, o'zi chiqaradi. Yana показать все заметки. Хама заметки ларим косат дейді, бұл функция екен. Ман пропустит хру, абонет хун, ма заметки хып койген. Хама нарса кей порбене, яқылашсан катта хыл костет. Көрепсен? Олама? Ха, нема дейді, бір кіла бодынен ма, көрепсен, өзіз көріп тұрген дей. Хоп, оқиге қайтамыз, яны нема? Жүді көп функцияны янсыз кәжет болшыйса мүмкін болады. Масана Кераклик джой, масана, нема десам болады. Расим, мана шу джой керак. Емен не мана шу гугли деген джой керак сеге. Ах, назад. Гугли деген джой керак. Олды, заметкеге. Демак, біз бұны бияқат босып ташап көрем, заметкеге. Емен не. Ва кейінгі функциясы? Сионка. Экраны сионка қылышы. О, демак, бұл GIF сураттен болар кәне, басана сіз юрак чизмақшы болсан. Бұйырдан. Босаман, бұл сүкіп тұрсыз. Шынгі оқшар. Подготовка ребят, да? Хо. Sifatli smartfonlar abusahi.ru saytida. Abusahi doimo xizmatingizda. Nima demoqchiman? Endi biz test qilamiz, kameraga qanday oladi telefon. Demak, biz boshladik. E'tibor bering. Hozir biz 5 strike boshlaymiz. Bu selfie degan. Xo'p. Отпечатка пальца сбору оркаста, и кита камера на улице спички, да, киги отпечатка пальца неудобнее, то просто я. Сабапа, бунге удобнее ли борщ бошка джойбор, бу юзбула, а кузге от орнетлига линза лабна очизм куяне. Факат сизи кузи сгочет смартфон. Шамайс, мана кури.
bu yüzge. Bu ise kozdink. Yani kozizge lakarovka kıladı. Fokus işiz. Endi mana blokirovka telefon ochamiz. Ochdi. Qarang, ishtimayo ochmaydi. Ochmayapti. Endi menda esa ochadi. Всё. Demak, bu telefon ajoyib smartfon. Hammaga tavsiya qilaman shu smartfonni. Va bugun obzorimiz tugadi deb o'ylayman. Sizlar bilan xayrlashmaymiz. Abu Saxiyda ko'rishguncha salomat bo'linglar. Deyishimdan oldin bu smartfonning narxini bilmoqchi bo'lsangiz, albatta ofitsialida silkasi bor yoki bo'lmasa Play Marketdan Abu Saxiyni yuklab olinglar va shu yerda kirib ko'rsangiz, narxi bo'ladi. AbuSaxiy.ru saytida obязательно narx bor. Pulni yot qilmanglar. Thank you.